Hablar de ti. Oye, muerto, ¿dónde estáis? ¿Puedo? Lo tiro al suelo y ya está, ¿no? No, coño. Nada más salir de respawn enfrente, pegado a la derecha, todo recto. Ok, objetivo cumplido, repito, objetivo cumplido. ¿No te da, Rompi? ¿No te da? ¿Se has saltado? Bueno, salta la gamba, salta la gamba.
Muerto.